Audience Rockupleung, Payung Tong Pajab, Brok Nayani Bagai, ready. Kisah satu mai, ini dah live stream nomai, baru naik tong baiti. Cek, jotono saregam, aro hai hanai chung joto jure klai hanai nai, saregam, kai jatheng, seng tini mela tong thogo, tamani bagai hanai kai tusuna hamari regoi, taklai BC 2024, Christmas banik, eba Christmas festival, semanni sini cengai chung taklai bai. Wainai, miani simi cengjai tini salnaini sal. Aboni bagai ceng kaituna hambai rei rekak maya. Tini e program ni bagai joto association SNBA ongthong, Central ongthong, Yapuri ongthong, joto jaga ni borok sini bagai suri dong honi ceng sakogo. Tini bakha tong thogo ebong sini program belai klai kaituna hamari rego. Aboni bagai ceng kaituna lobai kulpaya. Tini ni i jaga joto asui dongnai joto no hambai te lamsogo Jisu Kristo ni mumbai te hambai aparo sini yang tia tini hot ni bagai special sini bagai kaitoni rusamung kothok rokno rusaboi jongno hamari runai sini hasteni jong joto ni khasuksa sini bukhuk Chandrani Rasam bisi tiklai bosing rasam mungrok khananai te sini bagai kaitorni Jisu Kristo asaimani Christmas message tu bunai sini boram genang sar sabide borma bonobo belai klai sing khabai khogbai lamsogo bini team jotono jeng paiplaya hambai Jisu Kristo ni mungbai lamsogo je jinisna sing khub naisingi jeng ja bo belai klai thogo aboni bagai srap sani ulo brokna sing sorarnai stage bo ringnai phiaba sini program no tabo tini hot ni bagai chengi runai sini program host khlainai khorok nai dong brokna goinai stage phaidi kala brok ni bisingti khlaina sini tini program sengjaknai brokna zoraya pharo Sini evangelist Jiten Tripura Bai Miss Samplite Borma Borok Krok Noi Tini Sini program no Naitok Lai Tujunai
brongni thani joraya parha brongni musung teklai program chengjak hambai Sarigam jotono mela tongthowo khaksango khabasango arai khlai जों dini saklai siklai rok ei program rok जों mohai khlai manmani bini bagai mela hambai sini kuplaisa sini kaitono hamai bago dini secretary already sai thajak tofano ani oi lamsogo specially sini nograi kotoroi bhinai rok sini sir Sobiter Burma sini NLF SD president tebo tongo sini bai sini Sondra tebrongni team te joto phainai iro program o manjak phainai nongnobo mela ani khani hamjakma te Jisu Kristoni hamjakma te khlai norno jotono ang sibai maya paro tebo hambai tini ano support runai ani location tini je pal tongnai monobo hambai tini जों barai khlai जों इ सालंनो जों नायसिन दंमानि जों मानलाय जत सिनि काइतनि जारायसे सिनि जिसुनि जारायसे फाइले जों सिनि जरानो जों सेंलायनाय दो जरा सेंगेनि सिगां आं एलेमबाग परिनाय एलेमबाग नायमानि उलो जों सुरिनानि बागै रिनाय सिनि एसबी नि सिनि सेक्रेटारि सिनि सार जनादन तिफ्रानो बुनो रिंनाय सिनि प्रग्रामनो सें सुरि सेंगानि बागै फैला एलेमबाग नायनाय सिनि जन Barson Club जों नुवा जिसु ते वाइसा हायनि साका आनो असंसानि pohor आनो रोखनाय बरबो मोनाक माव मा हिंग्ला पिया थांनि pohor माननाय गायतिनि कपरिमानि सिनि थनि गतलखा हामरि खायदों आमेन जरारनाय सिनि सर सिनि सेक्रेटारि सिनि एसबी नि सिनि सर जनादन तिफ्रानो जरारो सुरिनानि बागै hambai surinai sri sitini bobagra mayagana kaito nono hambai marugo nungsung bai pal tongmani bagai bisi kolokma sono morei tongkha kaito nono hambai 2024 ipaithak ital abni bai kaito nono hambai tini sung nai singlai tongmani I jorano manani bagai hambai kaito miani simi sengsai rumani bagai chono jora kaham rakha tini sung khaksango haina hai tabuk sanja jora bo sung nono hambai rugo ninimung lobjak thong I program ni bisingtei program no sengsamani simi paithak joraba nang sono subadi nini pholabai khlai tai oro je phai manjang nai kaito nang se kothang nang se muthangnai kubui kaito sisti ko thanai joto sai manati kaito nang chungbai tongjadi chini bukha nang kok sadi apa dabuk tidung nai rok tongo borong nang subadi tai je participate khainai joto nang hamari di tai tamung tamnai tongo borong nang subadi tai ira je phainai joto nani hamare bai kuplung khlaichana nang tondi hinai momo thanai jisun bai suri sano amen